Mihreban ber roşinaya dîmahî beyannama Erê bira. Cura Operasyona Bilind û Wezareta Ne, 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 bir, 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 ne, bira, Kurdistanê vî- jimare 48 28 derçûye و هندek deselat dayne parêzgar û serpereştê îdarê serbexwe ev parêzgeha Dihokê em wekû lijna bilind ya jûra operasyonê Ronayê kom vebûyîn و hindek biryar me dan. Her wekî berê nûke jî me behs kirî em dupat keyne ve yek ev nexweşiye roj bi rojê li hemî erda fitiriya belavetî metirsiya wê roj bi rojê fitiriya diyar dikî. Parêzgeha Dihokê jî jimara tûşbûan belev zêdebûne bes heman dem da çinkî ev barudoxe fetrayeka dirêj vekêşa bû eger ku jiyana xelkekê feqîr û hejar yan piraniya ew xelkê ku kesabeteka rojane dikin karê bazirganê me kirêkarê me و ew xelkê me yê pêşewer hemî hatiye rawestandin yan jî karîgeriyeka yekcar mezin a kirî ku heta neşên mumkin e kirê xwe jî pê defa bikin. Berendê me her wekî pêştir amaje pê dabû me biryar dabû ku em muhawileka cidî bikin ve digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî em hinek biryara derbixîn ku asankarî bin ku hindê em jiyanê tabiî bizirîne be. Gel dûpatkirina hindê ku pêwîst e em hemî wan rêkar û rênemayiyê tenduristiyê biparêzîn. و wekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî ez bawer dikim me tiştekî zorê bi zehmet em ji miletê xwe naxwazîn. Me daxwaza kirî rojane demê mal derdikevin yan cihê xwe yê şûnê yan her cihekê ku hên gehnê ew e demamkek yanî maskek ber bît. Du ew cihê pêwîst bît destgorkek ew e dest da bît ya dîtir fasile xwe biparêzin. Hat û çûna zêde ya pêwîst nebît nekin cihê qerebaliq xwe lê bidene paş ew qerebaliqa ku pêwîst jî nebît nekin. Ev rêkarê ku em behs dikin gelek gelek sanahî ne. Yani ne mesrefek tê çît, ne zehmeteka bedenî pêwîst e belku hindek rêkarên zorê asan in û wekî me we'd day me got eger ên van rêkara bigirine ber em jî dê gelek asankariya me wekin. Ber hindê dîfa û hemahengiya gel parêzgehê diyar tê kirin. Hato çûwa nava beyna parêzgeha Dihokê gel parêzgehê Herêma Kurdistanê dê tiştekî asayî bîtin. Bes heman dem de em tewsiye dikin û daxwaz dikin eve ku ew hatûçûna zêde ya ji qesta ya muberrerek nebîtin ya zarurî nebîtin ya pêdivî nebîtin ricayê dikin bila ev hatûçûye nemînîtin her rengeke hebîtin weydî me asankariyê dikirî ku hatûçû haletekê siruştî werbigrîte. Du nisbet nava beyna me û parêzgehê diyê Iraqê de. Me biryara da yek ew kesê ku nişîngeh li parêzgeha Dihokê hebîtin, yanî mala wî li Dihokê bîtin, bes şûnê wî li parêzgeheka diya Iraqê bîtin, şêtin bihête parêzgeha Dihokê. û ew kesê Dihokî yanî xelkê Dihokê ne bes şûnê wan li Bexda û yên bîsin ew jî dişên hatûçûyê bikin. Bo nexweşa, bo qutabiyan, bo tacira bi şiklekê giştî hatûçû dêya normal bît. Debît teve şofêr. Ew şofêrê ku barhelgir in, yanî barê ticarî tîn nû diben. Bo me hindek rêkarê girtiye be, piştî ku lê piştrast bîn ku ev vana nesaxînînin, gel hindek ku dê muhawile kin gelek asankariya bo bike. Hatûçûna wan jî dê azad bî, çimkî em ji bîr nekeyin bêyî ev hatûçûyê bazirganî ku eger em berçav negirîn mumkin e heyat parêzgehên me bera Wez'ekê zorê aloziyê diçîtin. Komeka ew cihê ku berê da me biryar dabû da qepat bin, me biryar da vekey. Ewa restoran dihêne vekirin, kafe dihêne vekirin, cihê siyahî dihêne vekirin. Bes hemî ev cihê ku em bêjin dihêne vekirin yan asankarî başê tenduristî derdixît eva tişta hemiyan berçav xwer bigirin û hindeka jî mesela bo nimûne bo vekirina kafa paşî em dê ewa hindek biryar me yê derê xistî ew biryar divê bo kafa da bihêne cêbecêkirin. Yekî ji wa tiştê diyê ku zor giring bo hindê em bişên felan xwe biparêzîn eve yan dubare dikêne ve ev nesaxiye ya belav e û ya li hemî erda hey. Mesela ser astê ferdî jî her kesekê me derdikevî divê demankek yanî maskek ya girêdayî bît. Ew ê maskê girê nede sibehê dê mefrezê me kevne kar û dê huşdariyê denê û hêdî hêdî ew yasayê ku Herêma Kurdistanê derê xistî li dest bi xirame kirin yan eger xirame jî nebû mumkin e girtin yan jî dûrkirina wê yan jî rêkê nadeynê yanî biçine tindek ciha da bi seraheten bêjîn. و ev bernamê dî ku wê dihêne elankirin û ke belkî mecalê hindê nevîtin, ew rêkarê ku di beyannama jimare 48 de hatin 28 dihêne elankirin em daxwazê xudanê teva cihê siyahê, restorana û cihê dî dikin ku eva ne berçav xwe bigirin. Êkê ji wan daxwazê diyê ku gelek tate kirin, mesela vekirina mizgefta bû. Piştî gel Wezareta Ewqafê û Wezareta Tenduristiyê guftugoyê pêwîst hatîne kirin. Wezareta Navxwe biryara vekirina mizgefta jî ya day. Mizgeft dê vekirî bin bes dîp ew rêkarê tenduristiyê ku hatîne gotin. Cihê destnivêj şiştinê û tuwaletê to dê qepat bin. Ew kesê biçî vêtin şemilkekê diya xwe ber. Vêtin mask hetmen vê bît yanî çinkî em dê daxwazê li vê re Rêveberiya Giştî ya Ewqafê kên va telîmata bidetin. Kes bêy mask daxilî mizgeftê nabît. Kê kes bêy şemilka xwe daxilî mizgeftê nebîtin. Fasile yanî navbeyna nivêşkera dibêtin ya parastî bîtin. و mawê wê jî bila gelekî dirêj nebîtin çinkî qae ya xepatkirî ye. و heman dem de jî mamostayê me yê ayînî eva rênemayê tenduristî jî bo re da behs bikin. Em daxwazê dikin ku eva tiştekî şer'î ye jî. Her yekê ji me bi hindê xwe gunahê dilê nexweş Xwedê neke sibehê bibîne sebebê tûjbûna nivêşkerekê pêwîst e eva rênemaya ber çav werbigirî. Rengekê giştî ez dubare dikem ev e. Ev biryarê me day em zanîn mumkin e gelekê ku berovajî mumkin e bûçûneka tenduristî bîtin. Bes me berê xwe darê bi hindê ev miletê me bijî. Sayê dubare dikem ev e sayê taksiyê me bijî, çayxana me şûrê xwe biket, restorana me şûrê xwe biketin, dikandarê me şûrê xwe biketin, xelkê me êdî şûrê xwe biketin ev biryara me yê derêxistin. Her wisa nisbet sinorê Îbrahîm Xelîl jî biryara hatiye dan êdî ev e du roj e. Serdemê berî raperîna sala 1991 heta nûke adeten şofêrê her şofêrekê bîtin seyara xwe seyara wî ye heqê wî ye bi seyara xwe daxil bîtin ew cihê mebest dê barê xwe gihînî tê. Mesela nave şêre mumkin e mangane yanî her heyvekê hudûdê 90 heta 100,000 sayeqa daxil bin. Ev 100,000 sayeqe xêr û bêr in bo xelkê me. Eve dê çîte restoranê, çîte met'emê, dê çîte çayxanê, dê çîte hotelê, dê çîte motelê. Her yekê ji wan çend ew ê tekê cigarayê dikirît, çend kîloyê toxçoyê dikirît, yê birincî dikirît, yê telefona dikirîtin, yê çîte cihê dî, yê seyara xwe têr te dî taksiyekê siyar bî tête met'emekê, careke dî taksiyekê siyar bî çîte ve 100,000 kesî hereketekê têxinê mumkin e yê bîte sebebê pêşveçûna barê aborî yan jî dahatê rojane yê pitir 100,000 kesan. Berhindê jî yanî em hez kên evê jî bi şiklekî wisa berçavber bigirin hemî dinya memnûn e ku tu xelkek daxil bibîtin hindek parê lê serf biketin. Eve heqê wan e, seyarêk wan e. Bo haletekê taybet ku li heyva sê dest pê bibû, Hikûmeta Herêma Kurdistanê hindek biryar derê xistin. Hikûmeta Tirkiya jî asankarî kirin. Ew jî eve bûn, me gotê bo hindê erzaq da erzaq û derman daxilî Kurdistanê bibin ku Tirkiya jî sinorê xwe girtibûn. Haletekê demkî me girt, girte ber ew jî eve bû ku seyarê Tirka bihêne wêrê bidanin piştî têne teqîmkirin ewa seyara hindek şofêrê me hindek xelkê me ewa seyara daxil biketin. Bes piştî halet tebîî bûye eve û Tirkiya sinorê dixwe vekirî eve pitir heyvekê îlhahê dikin ku weza wekû cara bizirrî te be. Û ev dergehe nisbet me bi heqet ez nabêjim dergehekî stratejîk dergehekî heyatî ye. Bara pitirê tiştê me xaseten yê parêzgeha Dihûk ez şê bêjim 80% ev tiştê ku li bazarê me de tête dîtin yê di wî dergehê re çi li Ewropa çi li Tirkiyeyê li wê rê daxil bî. Maqûlî ne em bihên ewî dergehê em wenekên ku vedibît yan wekû pêwîst hereka ticarî peyda bibîtin gel parastina rêkarê tenduristiyê nûke ew sinor ji yê vebûye vedibîn teve ew hindek kêşê ku peyda bûyî yanî hindek şofêrên me gel ber çavgirtina ku hiqûqê to çi ne me sendîka hey me qanûneka hey vî memleketî de em berê xwe biderê hiqûqê to çi ne dêne ber çavgirtin bes weydî ew dergehê Îbrahîm Xelîla jî êdî dê haletekê siruştî wergirîtin بۆ ئەو خەلکی ئیقامە li Tirkiye hebî tebî ew iqama Ewropa hebî em cinsiya Ewropa hebî dê hat û çûn dergehê Îbrahîm Xelîla re çûn tebî dê azad bît. Xelkê me ew ê li wêrê bîtin hatina wa dê azad bît. Xelkê me ew ê bi mebesta nesaxiyê ye yan xwîndin e yan ticaretê ye yan şûlekê zarûrî hebîtin tebî ev e jî dê haletekê normal bît. Bes bo ev haletê dî em tewsiya xelkê me dikeyn carê xwe li hatûçûna zêde çi bû nav xwe çi bû derveyê herêmê jî bidine paş. Zor spas. Tun gelek pısiyar bêne kirin mesela te gotî çayxane dê vebe kafî aya ev pısiyara gelek te kirin xwe kafî ya rasteyî me kene rojnamevan em şên wekî berê karkey nargîlê firoşîn. Ew bû kafiya min amaje pê da. Me çend biryarekê derê xistî dê gel sendîkayê tu axivin dê tu biryara cêbecê bikin. Gel cêbecêkirina wa biryara teqrîben ez çê bêjim kafa jî dê haletê xwe normal wergirî teve bes mercê cêbecêkirina wan و teman dem de jî çavdêriyeke tund hem sendîka hem rêveberiyê me tenduristî gel dam û dezgehê dî gel polîsa dêxine ser wan cihan ku hindê wana peyrew bikin çimkî ew naveşêrin êkê ji wa tiştê metirsî nargîle ye. Mesela nargîlê jî divêtin hindek rêkarê pêdivî ku dê biryar ser hêne dan û wê derê xistî piştî cêbecêkirina wa biryara dê kafe jî haletek wê tabiî wergirin. Sebaret rewşa koronayê doktor yanî gavê Duhok çi qonax de ye? Duhok tabî em zanîn korona tê de ya zêde bû و ev haletên zêdebûnê jî eger tu berê xwe bideyê li hemî dinyayê çimkî واقع bêbît eger tu hemî dinyayê berê xwe bideyê ev ne saxiyeke ya tê û ya belaver bî li hemî ciha dê hêdî hêdî piçek belave bî dê zêde bî bes paşî dê hêdî carek dê haletekê berev xwarê hê nûke dihok ya berev zêdebûnê nek berev kêmbûnê bes heman dem da jî em daxwazê xelkê xwe dikin yanî em bîne sebebê veguhastinê û sebebê vegirtinê. Ez nabêjim 100 salê bes pitirî em xwe sebebê. Wextê tu barê nemaya cêbecê nekey, tu maskê bi kar nehînî, tu fasilê namavêna xwe yê dî neparêzî, biçiye cihê qelebalix ve gava pêwîst nebîtin ev çi dibêjî xirvebûn, mêvandarî, hat û çûwa zêde ya ne ya pêwîst tête kirin tu hesaba hindê jî bike tu her êkê ji va ku tu dibînî tu ihtimala wê fî dê çi keyî dê fî do keyî yanî manê ihtimalat in riyaziyat mesela ihtimalat in êkê bibîne mesela dibêjî 5 sedê mumkin e bigirî bes eger te du dîtin nisba wê fî duyê bike eger te 10 dîtin ev nisbe 10 beraber lê hat te 20 dîtin nisbe 20 beraber lê hat ber hindê hêvî dikin yanî xelkê me ev ê berçavfer bigirî dihokê haletekê zêdebûna koronayê de ew wekî insan yanî heta em naçar bûn misteşfa azadî jî me terxan kiribû koronayê em daxwazin xelkê xwe dikin dê mewzuî bi ciddî werbigirin ev biryara me yê day bi hûn dê xelkê me bijît bes me bi hûn dê ew biryar nedayne Xwedê neket xelkê me layekê bijît layekê bimrît bes heman dem da jî rast e me koronayê parastin bes me nediyo xelkê me tu layekê koronayê parêzî bes vî lay birsî bibît me yê gotî zora bi zehmet nîne ricayê bike ev me teqrîben hemî dergeh bi hewa vekirin. Hemî asankariyek me bi hewa kirin bes bo xwe, bo parastina xwe, bo parastina kes û karê xwe, ezîzê xwe, bo harîkarîkirina miletê xwe, bajêrê xwe, hikûmeta xwe. Tenê em bêjin te maskekê parêza bo rê nemaye sivik cêbecê. Doktor mesela gel قاعة تواضع دبجن أنا نهي چون چون قاعة شو ده دفتر إجارتنا نعم ساعتين مش روزانه صد بيت إيش مصطلح روزانه صد کس با خود که را مزرعه ده اما مزرعه بچی چی 400 نفر تبرن 500 نفر بلکه من نابین میشه دا با کیان ده مزرعه هن با خود کم برز نورمال کرد. غير اگر بعد نبکرن صد کس چند ما بعد رجل جهة باشتنا مش نصد کس هم صد چند مزرعه ده. بو قناغ به لمحاولة که قاعد دواتا جريك أبيني كان ريك خين ريك خصنا كي ممكن عندك ميكانيزم كي بيني بوندي خلقي ما تدوي كوراستي بي. بس بيقومون دواتا ما كردي مصلحة نبي وكو دوات بس وكو دعوات خارن و بابت كديه چونكي دوات يعني خلاص تبلت ملي خود هيك وچد الشيخ خالي وملانه والله هيك الكورونا نبود يعني هذا بيت ام محاولة بكي نبيتن. بس أرادي بيت بيت رك خستن ام جيت قال عندي امزاني معانات تاي. بس يعني توی بحث که باشه چه خود قبیل کرد باشه بو هینگه وکن جایی که بچی بودی صد کسا بیه بره صد کسا بیه بو دواتا که بو خوشیه که بس خلقی که کشته. اما رنمایا یعنی رجال خلقی مت بید خوب زانه. وعیا بلند بیت سبب که اونا کرونا. وعیا که مو علاقات خرابت کمالاتي و زیدهی بیت سبب بالا بونا کرونا. سپاس. سپاس.